Gloire à Dieu. E nou pas direkteman a la parole de Dieu. Mo ankouraz zot azordi e nou pou fer enn ti letid konsernan la parole de Dieu. Nou ouver nou Labib dan liv de 2 Timothée, chapitre 3. E mo ankouraz zot, se bann sapit ki nou bizin lir preske toulezour. Amen, amen. E li rapel nou, 2 Timothée, chapitre 3, nou bizin konn li, e dan le dernie tan. Epi nou pou ouver le liv de 1 Rois, 2 Timothée, le chapitre 3, le verset 4. Nou rant direkteman o verse 4. Amen. Tous kikenn akote de twa, dir li, mo kontan pou twa dan la prezans de Dieu. Amen. Zot konsantre. Gloire à Dieu. Enn size ki Lesegner finn met dan mo leker, mo pa kone, pou et fran avek zot, mo pa kone kifer mo pou tous sa size la. Me ki so parol li et prese. Amen. Li tousel, so parol li et prese. Mo pa kone dan kel porte, me selman mo pou obeir o Sintespri se matin. Amen. 2 Timothée chapitre 3, le verset 4. Nou rant direkteman o verse 4. Bon, li dir enn ti introdiksion apre nou. Sache que dans les derniers temps, nou tou nou konn sa sapit la par ker. Sache que dans les derniers temps surgiront des temps difficiles, car des hommes seront égoïstes, mo desann anba, traîtres. Mo souligne le mot traître. Traîtres, impulsifs, enflés d'orgueil, aimant leur plaisir plus que Dieu. Ils garderont la forme extérieure de la piété. Important. Ils garderont la forme extérieure de la piété, mais ils en renieront la puissance. La Bible claire, éloigne-toi de ces hommes-là. Amen. Le livre de 1 Rois, chapitre 13, le verset 14. 1 Rois 13. Le verset 14. Enn ti moman, mo pou, si mo lir li, li pou long, mo pou rant dan bann pwin inportan. Kot li tous bann pwin inportan, le verset 14. Mo koumans o verse 14, mo pou lir le verset 14 ziska 18, 21 a 24. E nou pou elabor listwar enn ti moman, au nom de Jésus-Christ. Mo kapav fer lalektir. Amen. Il suivit l'homme de Dieu et le trouva assis sur un térébinthe. Et il lui dit : Es-tu l'homme de Dieu qui est venu de Juda ? Il répondit : C'est moi. Alors il lui dit : Viens avec moi à la maison pour y manger. Mais il répondit : Je ne puis ni retourner avec toi, ni entrer chez toi. Je ne mangerai pas de pain ni boirai de l'eau avec toi dans cet endroit, car il m'a été dit par la parole de l'Éternel : Tu ne mangeras pas de pain, tu ne boiras pas d'eau, et tu ne prendras pas à ton retour le chemin par lequel tu, pardon, par lequel tu seras allé. Il lui dit alors : Moi aussi je suis un prophète comme toi. Un ange m'a parlé en ces termes de la part de l'Éternel : Ramène-toi dans ta maison, ramène-le avec toi dans ta maison, et qu'il mange du pain et boive de l'eau. Il lui mentait, un prophète pe koz manti, il lui mentait. L'homme de Dieu retourna avec lui et mangea de pain dans sa maison et but de l'eau. Comme il était assis à table, la parole de l'Éternel fut adressée au prophète qui l'avait ramené. Il cria à l'homme de Dieu qui était venu de Juda : Ainsi parle l'Éternel, parce que tu as été rebelle à l'ordre de l'Éternel, que tu n'as pas observé le commandement que l'Éternel ton Dieu t'avait donné, parce que tu es retourné, tu as mangé du pain et bu de l'eau à l'endroit dont il t'avait dit : Et tu ne mangeras pas de pain, tu ne boiras pas de l'eau, ton cadavre n'entrera pas dans la tombe de tes pères. Après qu'il eut mangé du pain et bu de l'eau, il scella l'âne pour le prophète qui l'avait ramené. Et celui-là s'en alla. Un lion l'attrapa en chemin et le tua. Son cadavre fut jeté sur le chemin. L'âne se tenait à côté de lui. Le lion se tenait aussi à côté de lui. Voici des passants et virent les cadavres jetés sur le chemin, et le lion se tenait à côté du cadavre. Ils en parlèrent à l'arrivée dans la ville où habitait le vieux prophète. Le prophète qui avait ramené du chemin apprit et dit : C'est l'homme de Dieu qui a été rebelle à l'ordre de l'Éternel. Et l'Éternel l'a livré au lion qui l'a déchiré, fait mourir selon la parole que l'Éternel lui avait dit. Je dis à Dieu merci pour ce parole. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa. Mo glorifie twa, Seigneur Dieu. Mo demann twa, Seigneur Dieu, de ed mwa. Père, mo glorifie to Saint nom, mo pa kapav san twa. Me azordi to pou ed nou, Segner Die, pou mo kapav konpran. Segner Die, Papa, e lepep kapav konpran, mo met tou mo panse kaptif a lobeisans de to parol. I will not be able, Holy Spirit, without you. Me mo demann twa, Segner Die, met to parol dan mo labous e mo glorifie twa, Segner Die, Papa. Mersi, Segner Die. Amen. Amen. Amen, amen. Koze an kreol, me le thème de mon message aujourd'hui, comment ne pas être mis en bateau. Amen. Pa bato ki navige. Me dan se dernie tan, get mwa bien, nou pou rant an detay, nou pou rakont zot listwar. Dan sa dernie tan la, Labib, dan liv de 2 Timote, sapit 3, le verse 4, li dir, pou ena boukou de bann tret. Mintnan, mo poz zot enn kestion. Fer koumadir, zordi, meteo dir koumsa, pou ena gro soley, telman soley pou gro, tou dimoun ki pou sorti, zot bizin ekip zot. Ki ou devwar de fer avan ou sorti? Nou koz fran. Ale, partisip avek mwa. Lafarmasi pou vid. Parski tou dimoun pou al aste lakrem soler, pou met sa lor nou. Kan ena enn kiksoz ki pa kapav evite, pa kapav sanze, se nou ki nou bizin pran bann dispozision par rapor a sa bann kiksoz la. Savedir ke Die finn fini dir pou ena boukou de bann tret. Ki savedir met an bato? Pou ena boukou dimoun, pardonn mwa pou le kontex, mo inpe difisil pou mo pa dir sa. Ena boukou dimoun pou pas diber, pou pas lakol avek ou dan sa dernie tan. Savedir ou bizin prepar ou par rapor a sela. Amen. Mo rakont zot listwar ki mo fek lir pou zot kapav konpran kot nou pe ale. Li koumans, seki zot kapav al zot lakaz tanto, zot lir le liv de 1 Roi. Li koumans apartir di sapit 11, 12 e 13. Amen. Swiv mwa tou dousman, mo rakont zot listwar. Sete listwar de Salomon. Mo pran depi lao, mo vinn ziska listwar kot nou, mo bizin elabore pou explik zot. Ok? Mo fer, mo apel sa enn recap. Mo res fer zot konpran zistwar la. Mo pa kapav rant omilie fim la. Nou rant, nou konpran fim la ziska koumansman. Die ti parl a David e Die ti donn larwayote de Izrael a David. Me ti donn sa, David ti mintnan ariv ler pou partaze, pou donn sa son fis ki apel Salomon. Salomon mintnan finn regn an enn lerwa, me ti ariv enn ler so leker ti detourne. Poukwa so leker ti detourne? Akoz bann madam. Li ti ena 700 madam, 300 konkibinn. Lerla ki arive dan so vie zour, li finn pran, e sa bann kikenn la finn detourn so leker ver Leternel, e so leker finn al ver bann idol e finn prostern li devan idol. Le gran rwa Salomon, samem ki Labib dir kouma nou bizin veye, priye. Nou dir veye, priye. Mintnan, qu'est-ce qui se passe? Ariv enn ler, Die inn trouve ke Salomon inn fote, Die inn desid pou retir le regn de Salomon e le pep d'Izrael sou le regn de Salomon. Mintnan, konpran mwa bien, akoz Salomon ti fer bann bon kiksoz akoz so papa, li dir, "Mo pa pou tir sa anba twa, mo pou tir sa anba to garson." Amen. Atann, mo pou explik zot qu'est-ce qui se passe. Mintnan, ariv enn serten moman, Die finn deside, ti ena enn kikenn ki apel Zeroboam. Zeroboam, sete ki? Sete enn kikenn ti pe travay ansam avek Salomon, sete enn kikenn ki vreman for bien bati. Tousala finn ekrir dan zot Labib. Ariv enn serten moman, linn zwenn enn profet, Ehia. Kan linn zwenn sa profet la, sa profet la finn zwenn li tousel. Profet la ti met enn manto nef. Profet la pran sa manto la, li koup li, li donn li 10 porsion de sa manto la. E li dir li koumsa, "Parey kouma Die finn donn twa 10 porsion, Lesegner pou donn twa osi 10 porsion de la tribi d'Izrael." Die fini parl atraver de so profet. Ariv enn serten moman, Salomon finn trouve ki li pe vinn enn danze pou li. Lerla li sove, li ale. Salomon mor, kan Salomon mor, gagn so garson ki apel Roboam. Roboam, Roboam. Amen. Roboam, qu'est-ce qui se passe? Li ariv enn moman, mo pa pou tro rant an detay, me li bon pou zot kone. Ariv enn serten moman, li, bann ansien d'Izrael vinn anver li, dir li koumsa, "To papa ti met nou fardo lour, me alez nou fardo." Roboam finn desid pou ekout so bann zenn kamarad olie de bann ansien. E sa toultan finn res enn lexanp pou mwa, bann ansien ena enn gran valer. Tou seki kamarad ansien dan legliz ena enn gran valer. Parski get kouma mo trouv bann ansien, mwa. Si pa ti ena ansien, mo pa ti pou la. Me li inportan ki nou pran boukou de konsiderasion anver bann ansien. Amen. Parski ansien toultan donn bon konsey. Amen. Amen. Me li ekout so bann zenn kamarad, li dir bann la koumsa, Zot fardo ti dir, mo fer li vinn pli dir. Zeroboam, sa ler la ki arive, li parle e li dir, mo pena okenn par avek le fis d'Israël. Zot sorti, zot ale, li gagn 10 par, me selman Die, akoz de so serviter ki apel David, li finn gard enn sel par. E sa par la, li apel le tribi de Juda ki finn reste. Mintnan, swiv mwa ki mo rakont zot, zot bizin vinn ziska lot zistwar la. Zot la mem la. Mintnan, qu'est-ce qui se passe? Zeroboam finn fer mal aux yeux de Dieu. Kan li ti zwenn le profet Ahia, li ti dir li enn zafer, si to pou obeir a mo lavwa, mo pou fer toultan ena enn kikenn ki pou res lor to tronn. Me selman li finn fer kiksoz ki move aux yeux de Dieu. Telman move, li finn ador, li finn met bann stati, bann vo dor, li finn fer lepep ale prosterne. Tann mwa bien, qu'est-ce qui se passe? Li telman fer dimal, ariv le zour. Mintnan, nou ariv de 1 Roi chapitre 13, ki vinn le sant de nou mesaz ki nou ena pou prese. Mintnan, qu'est-ce qui se passe? Zeroboam ti pe fer bann kiksoz ki move. Li ti devan lotel, li ti pe ofer bann sakrifis. Mintnan, enn om de Die finn vini, pa konn so nom, Labib pa mansionn so nom. Cet homme de Dieu, envoyé de Dieu, enn Die ki dir li, Die inn dir li, tann mwa bien la, zot bizin konpran. Die inn dir cet homme, to napa pou manze ni pou bwar dan sa landrwa la. To ale, to fer mo travay, to retourne. Mintnan, li al devan Zeroboam, li dir Zeroboam koumsa, voici la parole de Dieu. Pou ena enn kikenn ki pou ne, sa kikenn la, li pou detrir tou to kandan. Li pou detrir tou to zenerasion, e sa kikenn la pou fer le jugement de Dieu. Mintnan, Zeroboam ti la, ti devan la, li dir, voici le sign ki pou arive, sa lotel la pou kase ek lasann pou fane. Efektivman, samem ki'nn arive. Me Zeroboam telman finn nerve, li'nn dir, lev so lame koumsa, li dir, aret cet homme. Kan li tir so lame, li dir, aret so lame, li dir, aret cet homme, so lame pa'nn kapav retourn ver li. So lame sek anplas. Lerla li pled, frer, kifer mo pe rakont tou sa la? Mo bizin rakont zot listwar pou zot kapav konpran. Lerla cet homme de Dieu finn bizin pled avek li, finn bizin priye Leternel pou ki so lame rebouze. Mintnan, tann mwa bien, listwar koumanse. Zeroboam dir li koumsa, plis ki to'nn fer sa, vinn dan lakaz kot mwa, vinn manze. L'homme de Dieu reponn li, dir li, Leternel, le Dieu des cieux, finn dir mwa, mo pa pou manze ni bwar, me mo pou retourn, mo fer mo travay, mo pou retourne. Si fale to donn mwa lamwatie de tou seki to ena, mo pa pou fer e napa pou manze kot twa. Li'nn kite, li'nn ale. Inn ariv enn sertenn moman, zot kone, ena enn sel kiksoz ki al pli vit ki tou kiksoz. Dialog ek palav. Tou dimoun dan landrwa la fini kone, e sa finn rant dan zorey de enn profet ki ti laba. E dan zorey de sa profet la, li dir so bann garson, sel mo ann, mo mont lor la, li ale, li zwenn sa misie la. Tann mwa bien. Enn om de Die zwenn li, e li dir li koumsela, twa to enn profet, mwa osi mo enn profet. Tann mwa bien. Zot pre pou sa? Pardonn mwa, mo bizin servi lemo. Ou kone, mo pa kapav koze an franse, zot konpran mwa. Li pli fasil pou enn kretien kouyonn. Tann mwa bien. Zot pre, hein? Ok. Li'nn ale, li'nn dir set om, li'nn gagn lord di Segner, li dir li koumsela, to kone, Bondie, enn anz finn aparet ar mwa, li'nn dir mwa koumsa, e Labib kler, il lui mentit, li koz manti. Konbien dimoun kapav koz manti pou kouyonn enn dimoun? Pardonn mwa pou lemo kouyone. Ekout mwa, nou dan kontex morisien, hein? Pa dir mwa mo'nn zoure, mo pa'nn zoure la. Ok. Konbien de bann kikenn inn kapav fer bann zafer parey? Tann mwa bien. Li'nn les li et amene an bato. Li'nn krwar. Li'nn rant dan lakaz, e kan li'nn rant dan lakaz kot li, sa mem om ki'nn amenn li la, limem Bondie koz ar li, Bondie dir li kouma, plis ki to pa'nn obeir mwa, to kadav pa pou rant dan le tonbo avek to bann papa. E sa zour la, sa mem ki arive. Me frer, li'nn fini fer tou sela, mo anvi donn zot enn revelasion, dir enn revelasion, se sa ki Die anvi partaz a son pep azordi. E larevelasion li la, li sinp. Ou pou pey le pri de ou manier de panse. Ou pou pey le pri de ou mank de konesans. Savedir, nou, antan ki zanfan Bondie, nou bizin ena kapasite, samem ki mo pou rant le creux du message, e samem le mesaz, le tit de se mesaz, ki boukou de bann kretien, bann la pe met zot dan enn bato, pe pous zot dan gran delo. Zot nepli pe kone. Me Die anvi partaz avek zot. Mo kone mesaz la, li enn tipe profon, me selman mo anvi partaze, mo pa kone a ki sela li adrese. Me azordi, Die anvi parl a sa legliz la, mo pa kone kifer. Me Die anvi ouver zot lintelizans. Zot la mem? Amen. Ena trwa kiksoz, mo pou vinn lor la enn ti moman. Trwa kiksoz ki Die anvi ki so pep li kone. Tou seki mo dir, li inportan nou konn sa. Mo pa kone kifer. Mo pou les Lesintespri gid mwa. Zot kone, tann mwa, e Die, zot krwar ki Die ouver lintelizans de sa pep la. Zot kone ena boukou de bann om de Die, pardonn mwa, mo bizin dir li. Mo pa kapav fer otreman. Bizin dir. Boukou de bann kikenn sort deor vini e vinn dir a bann dimoun, "Ainsi parle l'Éternel, to pou vinn enn milioner." Dimoun la atas ek sa misie la ziska li fale li mor. Me li pou bliye sa laparol la, me li pou atas seki set om finn dir. Konbien kikenn, zot pre konpran mwa kot mo pe rod dir, kot mo pe rod ale? Mo donn zot de trwa lexanp. Ou'nn deza pe rod enn kikenn pou marye. Ou pe rod enn kikenn, pa bann dimoun ki marye, tann mwa bien ki mo pe dir la. Mo pran lexanp. Enn kikenn pe rod enn dimoun pou marye, li trouv enn lot dimoun vini, li pas enn lakol lor li, dir li, "Mwa, to kone, Bondie fini revel mwa ki se to mem ki mo bizin marye, mo lamour." Isi, ki li pe fer? Li pa, Die zame finn revel sa dimoun la. E ou kone kisannla pou al an tor taler? Mo dir ou fran. Pa sa dimoun ki vinn koz manti la. Sa dimoun ki res li, res anbobine la. Li ki pou al an tor. Frer, kifer ou gagn drwa dir sa? Wi. Parski get kisannla finn mor ant sa de profet la. Seli ki koz manti, swa seli ki ti bizin gagn revelasion, li bizin atrap so revelasion. Get laparol de Die, swiv bien laparol de Die. E sa vinn le pwin santral. Oh. Si ou pe bizin marye, bann zenes, tann mwa, ena boukou bater lakol pou vinn ar zot. E pou vinn dir zot, to kone, mo'nn rev twa, Bondie montre mwa, to mem pou bizin marye. Me si Die ti dir twa, ar to mem, li pa ti bizin revel sa dimoun la. Kisannla ti bizin revel? Ti bizin revel twa, pa sa dimoun la. Nou apel sa le riz. Tann mwa bien, enn mesaz for, me selman nou apel sa le riz, kot lediab kapav servi dan sa dernie tan. Mo pa kone kifer mo'nn pres sa zordi. Me selman Die dir mwa, mo ale, mo ekout mwa. Mo zis fakter. Mo gagn let, mo vinn larg sa let la. Si enn toutou vini mord mwa, mwa enn fakter, mwa. Fakter pe bizin gagn morde. Zot la mem? Me selman, li inportan ki mo explik zot enn kiksoz. Mintnan, Die anvi fer nou vinn, an angle, mo pou dir li, enn foolproof, pa fool, F-O-O-L, foolproof church. Ou pe konpran? Tou dimoun kapav vini. Mo ale, mo pran enn lexanp. Mo kapav sot lor semin la, mo zwenn enn dimoun. Tann mwa bien. Me selman zame mo pou fer li, parski mo'nn aprann pa fer li. Mo kapav dir mwa, mo trouv enn dimoun lor semin. Hey, vinn la! Wi, misie. Bondie dir twa koumsa, twa to pou vinn enn gran paster, to pou ena enn legliz enn zour. Res atann. Me selman li fini blok sa dimoun la. Konbien kikenn pe parl koumsa dan sa dernie tan? Mintnan, se le devwar de ki pou disern sa? Mo donn zot enn timing, tou seki mo dir, nou pou aprann zordi. Tou zot tro trankil, ale fer, nou pou aprann zordi. Zordi zour aprann, gete, dir zordi zour aprann. Zame ou baz ou lavi lor enn sel profesi. Zame ou fer sa erer la. Lezour ki ou fer sa erer la, bye bye. Mo'nn deza trouv kikenn tann enn profesi dan legliz. Die inn dir twa, Die pe beni twa, parti ale. So bagaz ale, zordi inn perdi zis tou. So madam, so zanfan, tou, zis tou linn perdi. Pou mwa, mo donn zot enn prinsip. Mo pou rant dan bann teknik ki nou bizin fer pou protez nou. Die bizin protez nou. Amen. Lapremier soz, mo pa ankor rant lor la, me lasoz ki, kan ou ena enn kiksoz pou tande, resevwar, konfirm li plis ki trwa fwa. Die inn dir twa to pou fer enn biznes. Enn om finn dir sa. Ki kone par riz li pe dir sa? Segner, mo pran sa reket la vinn devan twa. Segner, si sela li vinn devan twa ki mo bizin fer enn kiksoz, mo demann twa ki to konfirm to parol plis ki trwa fwa. Mwa, mo demann Bondie plis ki kat fwa. Anfin, sa se mo timing, bon, Bondie. Parski bizin sir. Amen, amen, amen. Pa nek fer enn zafer bonavini. Li tro fasil nou apiye. Lerla ou kone, tann mwa bien, tann mwa bien, e mo les zot ouver zot zorey, zot tann mwa. Zot kone kisannla pou pey lakonsekans? Se ki? Zot pre? Mwa nek fer, mersi Sintespri. Konbien dimoun finn dibout, finn dir, met 3000 roupi la, ale met 3000 roupi dan labank la, mete, mete, nou pas enn panie, met 3000 roupi, met 3000 roupi la, la Bondie pou beni twa. Me si mo ena 3 roupi kare. Me si dan mo pos la, mo ena zis 300 roupi ki arive, deza ti ariv mwa ek mo madam, mo pou explik zot ki arive. Enn om de Die vini. Se mwa mo dir zot, get zot pou trouve kouma Bondie proteze. Enn kikenn vini, vinn dir koumsa, hey, Die pe dir met 100 dolar. 100 dolar, misie, kontan fer 3000 roupi. Met sa dan panie. Li fini prepar terin tou pou li la. E mwa dan mo leker, tann mwa bien, mwa dan mo leker ek mo madam, nou ena kapasite pou kapav donn. Mo met dan lanvlop. Me selman met dan lanvlop, mwa ek mo madam, nou ena asize, nou priye. Nou priye, nou demann, Segner, eski dan to volonte ki sela li al anver set personn? Alepok, nou ti ignoran, tann mwa bien, malgre nou ti ignoran, nou pas ladan, zordi nou kapav ansegn zot. Zot pe konpran? Lerla ki nou arive, mo dir ou, mo fer koumsa pou rod donn li sa lanvlop la, mo pa donn. Mo ale, mo zwenn zot. Mo pe rod done, sak fwa pe rod tire, pa pe kapav. Ziska dernie ler, mo bizin amenn zot dan restoran, mo pey manze, zot manze, mo osi mo manze, mo manze plin. Me selman larzan la pa'nn resi rant dan zot pos, parski poukwa? Nou demann Bondie avan. Sa se enn kiksoz inportan. Tou kiksoz, mo koz li fran, mo pa pou per pou dir li. Me si ou ena, mo pe dir, ale, tou dimoun la, mo pas enn panie, met 3000 roupi la. Me frer, me si mo ena 3 roupi, Bondie pa pou beni mwa? Si! Se pa le nomb ki inportan, leker. Zezi Kris ti dir, li ti asiz devan letanp, li ti dir, li ti asize, li dir, get sa. Tou sa bann dimoun la met zot sirplis. Me ti ena enn ti bol fam, mo pa kone kouma li ti kapav ete. Mwa, kan mo pe lir verse la, mo kapav rant dan fim la. Li ti kapav pe kabos, kabose, li pena lafors, li mizer, li pena, li tir tou seki li ena, li met ladan. Zezi Kris dir koumsa, zot kone se set personn ki done la, li donn plis ki tou dimoun. Amen. Parski li donn seki li ti ena, li pa donn anplis. Amen, amen. Ki ke se swa ou donn enn roupi pou Bondie, devan lizie Bondie, enn gran kiksoz. Mintnan ki'nn arive, tou dimoun inn vini, inn dir, fode to met sa som la pou to gagne. Mwa, mo dir, mwa pou per pou dir, mo kont sa. Mo kont sa. Seki ou ena, ou done. Me selman tann mwa bien, konbien dimoun finn kit legliz, finn ale, akoz sa bann kiksoz la, mo pou apel li bann inbesilite. Sorry, kapav sa lom de Die la, li pe ankor pe pres sa parol. Enn zour, li pou rann so kont devan Bondie, mo pa la pou ziz personn. Me konbien kretien tonbe zis akoz sa? Konbien kretien bann la vinn depouy zot net? Zordi zot pe dir, pa anvi trouv legliz. Mo kone, mo trouve, inn al vizite, bann la pa anvi trouv ou figir non pli. Amen. Kisannla an tor? Wi, lom de Die, me ou? Parski personn pa'nn vini pou ansegn ou sa. Enn profet parey kouma li finn vini koz manti. Me konbien dimoun kouma ou kapav vini pou koz manti? Wow! Ala zot trankil zordi la. Me zordi ki Die ouver zot panse, ena bann pwin spesifik ki nou pou rantre. Sa pou ed zot dan tou desizion ki zot ena pou pran. Met Bondie avan tou kiksoz, frer ek ser. Sa bann kiksoz la, pardonn mwa, frer, vinn, kifer ou pe pres sa? Sa finn telman kas legliz. Ena zordi, ou ale, ou al rann enn dimoun retrograde enn vizit, li nepli anvi trouv ou figir, napa koz Zezi ar li. Ou kone kouma ou leker fer mal la? Ki'nn arive, frer? Tel misie, mo pa pou nom le nom, parski mwa, mo pa konn zot. Tel misie inn depouy mwa, frer. Li vinn res kot mwa, li fini mo kont labank, li pran mo loto, li pran tou, li pran mo madam sina. Zot pe konpran? Qu'est-ce qui se passe? Me azordi ki Die, zot pou et averti, pa tom dan ninport ki kiksoz. Dan sa dernie tan la, boukou pou ena bann fo. Linn fini dir sa. Le liv de Philippiens chapitre 3, taler nou pou lir li. Li dir, gare aux chiens Gard aux faux enseignants. Fer atansion, tou sa mo dir, fer atansion. Se sa ki Die pe anvi fer. Die inn donn enn parol a set om, li dir li napa manze bwar, li pa'nn fer atansion, enn lot dimoun inn vini, inn amenn li an bato. Sa bato la ki mo pe koze. Ok? Nou gagn trwa pwin. Tou sa mo dir, trwa pwin. Le premie pwin ki inportan, le premie pwin, se noumem, momem, zot, nou kone ki ena sa bann dimoun la deor. Mo kapav pran lexanp, fer koumadir, konbien dimoun deza kraz enn ver dan so lakaz? Ale, koz pa nou. Arive sa. Ena dimoun dir demon, pa demon, tou dimoun ver kraze sa. Pena demon, ena dimoun ver kraze, fami vini, tousala manti sa. Me si konbien fami ti bizin vinn kot mwa, si sa ver kraze. Ase si ou kone ou pe gagn lager ek ou bolfam, ou trouv bolfam ki ankoler, dir fami vini, mo kraz enn ver, fami vini. Non, li pa mars koumsa, li manti sa. Amen. Mintnan, premie kiksoz, seki mo pou dir zot, fer koumadir ou kraz enn ver dan ou lakwizinn, pou al pas balie pou ramas ver la, ki ou bizin met dan ou lipie? Mo bizin protez mwa, pou mo lipie pa pike. La, seki nou pou fer, nou pou ansegn zot kouma zot protez zot, pou zot pa gagn okenn ditor dan sa lemond la. Pou ena boukou tret. Sache que dans les derniers temps, pou ena bann tret, pou ena, pa pou kapav fer otreman. Si ou dir, "Frer Ervin, ale ramas tou tret," prizon fini ranpli, tret reste. Zot pe konpran, pa pou kapav fer nanye. Die inn dir, sa inn dir, ha? Nou pa pou kapav fer. Sa dir ki nou bizin protez nou par rapor ek sa bann zafer la. Ok? Amen. Premie kiksoz, se ke mintnan, nou bizin protez nou. Nou get enn verse de la Bib, le liv de Proverb. Nou lir li ansam, nou lir li. Nou lir li, nou lir li. Le liv de Proverb. Holy Spirit of God. Proverb 22, verset 3. Psaume, Proverb 22, verset 3. Mo kapav fer lalektir. Mintnan, zordi, tann mwa bien, mo koz avek zot, avan mo ale. Mo al de lavan. Bon, mo la. Avan mo al de lavan. Kone, taler nou pou lir le liv de Philippiens chapitre 3. Kone ke mintnan, zot bizin res sou zot gard. Li bon, si enn zour enn om de Die vini, vinn dir ou enn zafer, pran li bien pozitif, aksepte li ek lafwa, me selman pa galoup lor la deswit. Al lakaz, etidie, priye. Mo donn zot enn kiksoz, sa pou ed zot boukou, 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 boukou. Enn fwa, mo ti al prese dan enn plas. Zordi, set om ki'nn dir mwa sa la, zordi, li pe, mo pa pe ziz li, me selman zordi, li pe pas partou, li pe dir li enn profet. Mo fini prese, legliz fini, li zwenn mwa, kan li zwenn mwa, li dir mwa, "Frer, mo anvi dir ou enn zafer." Mo dir li, "Dir, frer." Li dir mwa, "Mwa, ou pa pou gagn letan, ou pou telman fatige, ou pou prese antie lemond, telman Bondie pou beni ou." Dan mo leker, mo dir, "Va-t'en, Satan." Zot kone poukwa? Sa moman dan fraksion segonn ki li'nn dir mwa la, Lesintespri inn konvink mwa. Mo pou fatige, savedir ki mo pou negliz mo fami. Eski dan volonte Bondie mo negliz mo fami? Non. Labib dir tou kikenn ki dan leminister, tann mwa bien, inportan. Sache premierman konn zer to fami avan. Amen. Apre to zer legliz. Amen. Tou sa bann verse la, Lesintespri nek inzekte sa desi. Tchouk, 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 tchouk. Mwa, les pa nou gagn kiksoz download dan Labib. Amen, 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 amen. Mo pa dir li, mo pa dir li, get sa, to pa fer mal elve, inn dir sa, mo pa dir li, "Tais-toi, Satan." Me selman, o non de Zezi Kris, nou konn diserne sa ler la. Mo pran parol la, mo met li dan poubel. Mo pa kas latet avek li. Zot pe konpran mwa? Dir fer atansion dan sa dernie tan la. Boukou dimoun, mo fran avek zot, boukou dimoun ziska zordi ankor galoup deryer profesi. Kan enn om de Die vini dir mwa, wi, wi, ankor si enn profet sa, mo dir ou laflam. Si ankor si enn ti kouler, enn tigit blan, pa ek mwa, mwa, li galoupe, li galoupe. Zot pe konpran? Poukwa? Dimoun pa rod, mo pou explik zot lasours, tann mwa bien. Dimoun pa rod fer zefor, zot gagn tou zafer fasil. Laras imenn li mikroonn, akoz sa ki ena mikroonn dan mo lakaz, dan mwa, dan tou dimoun so lakaz. Nou rod tou zafer fasil. Oh, oh, mo pa kont mikroonn, atansion, mo dir mo kont mikroonn. Ena dan mo lakaz. li. Nou pa pou rod al pey lepri 40 zour zene pou cherche la face de Dieu. Nou, ler enn om de Die vini, Bondie dir pou beni twa, mwa poz twa lame, ale beni, sorti beni, ale. Zefor li pa pou fer. Priye 5 minit, li pa kone. Me tandi le monde appartient à ceux qui prient. Oh, amen. Enn nouvo dialog. Amen. Le monde appartient à ceux qui prient. Mo dir, le monde appartient à ceux qui lèvent tôt, non, ceux qui prient. Amen, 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 amen. Ou asize, ou priye, ou cherche Dieu, le monde appartient à toi. Amen. Pa rod zafer gratis ou kado ou babis. Tou kiksoz ki ou gagn fasil, ou perdi fasil. Tandi kan ou fer zefor pou gagn kiksoz, li reste. Amen. Mo pa pou tro atard la, mo al vit. Premie kiksoz, nou lir li, un homme, un homme, un homme, un homme prudent. Bon, lir li, 22, verset 3. Un homme prudent voit le malheur et se cache, mais les simples passent contre et sont punis. Un homme prudent, nou tou dir prudent. Ena kiksoz ki apel prudent. Prudent, se kwa? Mo pran prekosion. Pran prekosion, se kwa? Boukou dimoun, tann mwa bien, mo pou et fran avek zot. Boukou dimoun, kan tann enn dimoun sort deor, zot galoupe, zot ale. Non, non, zot pou rekonet larb par so fri. Fer boukou atansion. Lontan mo ti parey. Pena personn konn so kamarad plis. Mo dir zot fran. Me avek letan, Die inn ansegne, inn montre, inn ouver nou lizie. Boukou de fwa nou tann enn dimoun pe sort tel plas, ok. Mo anvi dir zot enn zafer. Si ena pou al dan enn reynion, nou al ansam. Mo osi mo vinn ansam avek. Me napa galoup galoupe partou, partou pou al rode, pou al rode. Non, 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 li pa mars koumsa sa. Fer boukou atansion, dir pridan. Pridan, se kwa? Pran boukou prekosion. Nou trouv enn zanfan pridan pe marse lor sime. Li pa pou get sime de fwa, li pou get sime kat fwa avan li traverse. Enn fwa, de fwa, non, mo mama dir mwa enn fwa, de fwa, non, papa dir mwa enn fwa, de fwa, mo ti frer dir mwa enn fwa, de fwa. Lerla mo traverse. Li pran prekosion. Amen. Li pa nek traverse, kouma nek dir mwa, "Hey, traverse, robo rouz, mo ale." Non! Pran prekosion. Zot pe konpran ki mo pe dir? Pran prekosion dan zot lavi. Zot kone poukwa? Le liv de Jean 10, 10. Tou sa bann dir Jean 10, 10. Le diab inn vini pou devore, pou touy twa. Li pe rod zis tou kote pou touy twa. Me tandi ki to protez twa, zame to kit to lakaz san priye, please. Li pa enn obligasion, mo pa pe obliz personn. Me mo anvi dir zot, zame zot kit zot lakaz san priye. Zafer la atann, li pe atann pou zet ou anba. Toultan kan ou pe al dormi, aplik le sang de Jésus-Christ. Et pridan dan tou kiksoz. Amen. Un homme averti en vaut deux. Amen. Ok? Tou seki kamarad dir pridan. Dir li pran kont. La deuxième chose, tann mwa bien. Deziem eleman, mo ena trwa pwin epi mo termine. Deziem pwin inportan, se ke regard sa profet la finn vini, finn dir li koumsela, Bondie si inn dir mwa sa. Dan sa dernie tan, antan ki kretien, fer boukou atansion. Akoz sa ki, tann mwa bien, mo pou dir zot enn zafer extrememan inportan, le diab osi konn laparol. Li vinn anver Zezi, li dir koumsa, "Zet to lekor, car il est écrit." Amen, amen, amen. Le diab osi konn laparol. Fer atansion, le diab pou servi laparol pou kwins ou. E li inportan, e li inportan de savoir plis laparol ki ninport ki kikenn. Me selman pou konn laparol, se pa pou asiz lor Facebook ki ou konn laparol. But you need to face the book. Amen. Face the book. Pa res lor Facebook. Pran Labib to lir. Lerla kan to pou kone ki ena, get mo pou dir zot fran. Mo lir, mo al kone ki li, mo pou dir li dan enn kontex bien. Li boukou pli fasil pou enn konzwin antan ki kretien pou kouyonn enn lot kretien. Pardonn mwa pou le mo. Pardonn mwa, pardonn mwa si mo pe fer erer, pardonn mwa. Li boukou pli fasil. Li vinn ar ou, li dir, "To pa kone twa, mo'nn rev twa." Ki to'nn reve kouma? Bondie donn enn gran lakaz, al fer de tour. Me kan ou gete, ou lir, ou konpran, ou priye, Per, eski sa vinn de twa? Le Saint-Esprit pou koz avek twa, Saint-Esprit pou dir twa koumsela, kontante twa seki to ena, dan to letan mo pou elev twa. Fer boukou atansion, pep. Pa nek gope, dir pa nek gop tou gonaz. Dan sa dernie tan la, napa gop tou gonaz. Fer boukou atansion. Ok? Sa ve dir ke Ena bann kiksoz Die pou revel twa. Mo koz avek zot enn tigit sur sela. Ena bann kiksoz ki Die koz avek twa, dan to leker, au plus profond de toi-même. Li parl d'enn kiksoz andan twa, me selman kan to resevwar to revelasion, to blok to revelasion. Oh, si Die finn dir dan laparol, finn partaz avek twa, li dir twa, to pe priye lematin, to ouver Labib, Die konfirm avek twa e Die dir twa koumsela, pardonn sa bann dimoun ki bles twa la. Mo promet zot, le semin kan zot pe rod al rekonsilie, boukou dimoun vinn dir, ki pardone ta sa, zame li pou sanze sa. Ki to pa pardone? E zot pou zwenn enn lot kretien ki dir, to pa kone twa, fek prese la, mo paster dir pa pardone. Ebe, kifer pa pardone? Me pa pardone! Kifer to bizin pardone? Mo paster montre mwa li, twa to bizin, tou dimoun bizin anba to lipie. To kraz tou dimoun twa, kot to ale. Parski li dir twa to pou latet, non pa lake. Touzour lao, zame anba, tou dimoun bizin anba to lipie. Mem dimoun ki pa pardonn twa, to modi zot. Frer, frer, ki legliz sa? Mo vinn enn tigit kot ou. Parski mo bizin kraz latet sa ki gagn kiksoz la, ki fer mwa boukou ditor la. Li pli fasil pou gard enn dimoun dan ou leker ki pou pardone. Pou al pardonn enn dimoun, sa ou bizin dir enn dimoun, mwa, to bizin mont sa montagn Trwa Mamel la, to monte, to rele sa lot kote. Pardone, hein? Pa pardone, non, fasil, ale isi an plas la. Mo dir zot fran, mo terminn lor mo deziem pwin. Li vreman difisil pou met laparol de Die an pratik kouma sa dwa et. Me selman alafin di zour, ou ena lavi eternel. Amen. Ekout seki Labib dir. Mo pa pe dir zot ki inposib. Me selman enn pri a peye. Amen. Ou bizin aksepte et diferan de tou bann dimoun. Amen. Amen. Le trwaziem pwin, mo termine. Le trwaziem pwin, mo lir enn verse de Labib. Proverb 12, verse 15. Mo termine dan 5 minit. Proverb 12, verse 15. Premie pwin, mo dir, tous so kamarad, dir li koumsa, pran kont, fer atansion. Tous so kamarad, dir li, pran kont, fer atansion. Deziem pwin, se ke kan Bondie koz dan to leker, pa les personn zame efas sa. Amen. Proverb 12, verse 15. La voie de l'insensé est droite à ses yeux, mais celui qui écoute les conseils est sage. Mintnan, trwaziem kiksoz, se ke trwa pwin pou vinn foolproof. Setadir foolproof, e ki personn pa kapav amenn nou dan enn bato. Ok? Boukou dantre nou, nou kapav tom dan bann sirkonstans la. Mo et fran avek zot. Mo koz koumsa, zot lizie kapav ouver. Frer, mo'nn al get enn menizie pou fer enn travay, mo'nn donn li mo kas, li pa'nn fer mo travay ditou. Me eski ou'nn telefonn bann klian ki'nn get li avan? Setadir, si nou res sinp, nou pou toultan tom dan trou. Toultan seki ou bizin fer, se enn timing sa. Toultan se enn timing sa. Gete bann travay kot li'nn fer. Si ou pa konn li, napa donn li travay. Demann konsey. Eski li korek? Zot pe konpran mwa kot mo pe rod ale la, mo pe pran li enn tipe pli anba, al enn tipe pli lao. Amen, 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 amen. Mintnan, enn kiksoz, se ke zame, zame, zot pa fer kiksoz san zot rod konsey. E zame zot fer, kouma dir, nou zot trouv enn dimoun latet dir, tete. Mo bien dir le mo la? Enn dimoun, mo pe aprann enpe English sa dernie tan. Enn dimoun fer enpe latet dir. Li pa pou ne ekoute, zot antan kretien, fode pa zot fer koumsa. Mo pe ansegn zot kouma enn ti bebe. Fode pa zot fer sa. Amen. Fode pa. Demann konsey, zot kapav vinn apros nou, bann om de Die. Frer, ki ou pe panse? Kan ou ena pou donn enn dimoun enn travay, al get so background, gete si pa li'nn deza kouyonn lezot dimoun avan. Pa nek rant latet dir, "Li fer zoli travay, nek bar." Fek la, fek la, fek la, Soso, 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 Soso. Pe vann loto lor Facebook. Fini vers kas, kan pe atann loto, loto ki ankor pe vini ziska zordi. Enn plas pou al aste loto sa lor Facebook. Mo pe ase ouver zot lintelizans la? Zot pe res inpe trankil. Kone ki zot pe fer. Amen. Demann konsey. Amen. Nou bann om de Die, zot kone sak fwa telefone, zame nou telefonn tengn. Mem enn sertenn ler, nou pou rapel zot, nou kapav bloke. Amen. Demann konsey. Ena miltitid de bann konseye, ena gran viktwar. Amen. Pa prese. Tou zafer nek galoupe, nek fer, non, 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 atann, atann. E mo donn zot enn revelasion. Larevelasion, si enn kiksoz ena pou vinn pou twa, li pou vinn pou twa. Amen. Si li ena pou vinn pou twa, to bat kot to anvi. X pou met pli boukou kas, Y pou met boukou, twa to res trankil. Parski si Die inn destinn sa pou twa, personn pa pou kont. Amen. Amen. La conclusion de ce ki mo ena pou dir, nou ouver le liv de Philippiens 3. Pou termine, Philippiens chapitre 3, le verset 2. Kifer mo pres sa zordi, mo pa kone. Me mo krwar, o nom de Jésus-Christ, ki ena kikenn ti tann sa. E zordi, si mo ti dan plas Pol, samem ki mo'nn ekrir zordi. Ale, nou li ansam. Zot pare? Le verset 1. Au reste, mes frères, réjouissez-vous dans le Seigneur. Maintenant, je n'éprouve aucun ennui à vous écrire les mêmes choses. Mo pa pou tro agase pou dir zot ankor. Amen, amen. Mo kontign dir. E nou bann serviter Bondie, nou kontign dir. Et pour vous, c'est une sécurité. Amen. Enn sekirite pou zot sa, seki nou partaze. Prenez garde aux chiens, prenez garde aux mauvais ouvriers, prenez garde aux faux. Fer tous maximum, nou dir li fer atansion dan sa dernie. Fer atansion, fer atansion move ouvriye, fer atansion a bann ki, fer zis atansion. E larevelasion mo pou donn zot li, mo lir li an angle, mo lir li an kreol. The burden of not to be deceived relies on you only. E kreol, se to responsabilite tousel pou lezot pa desevwar twa. Amen. Se to responsabilite pou twa. Pou lezot pa desevwar twa. Ekrir li, si zot anvi ekrir li. Se to responsabilite, se mo responsabilite. Mo termine sur cela. Le profet ki koz manti, li ankor vivan. Seki inn anbobine, inn mor. Die enn zour pou ziz tou kiksoz. Me selman pou to ena enn lavi ere lor later, to bizin prepar twa. Twa, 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 to prepar twa. Parski pou ena boukou de bann tret andeor e to bizin fer boukou atansion. Amen. Aster, lavi spiritiel, se enn kiksoz ki mo bizin ranze toulezour, a sak instan e a sak moman. Mo termine, mo pa kone a ki sela i apartenir. Me selman ena defwa, frer, mo tann li. Me selman demin, ou pa kone ki kapav vinn dan ou semin. Savedir ki mo fini prepar momem pou mo fer fas a sa lemond ki pou vinn difisil la. Amen. Fer atansion. Amen. Rod konsey, pa fer kiksoz brit. Die donn nou enn revelasion, gard ou revelasion. Die dir sa profet la, napa rantre, napa manze. Si Die dir sa, eski zot krwar Die pou kontredir so parol? E mo donn zot le sekre, mo termine sur cela. Si Die ti dir, get mo pran lexanp, mo pran lexanp. Ena bann sirkonstans kot bann apot, Die limem li dir, "Ok, to kapav ale." Mo pran Eli sur la montagne. Li pe dibout, bann la avoy li 50 solda. Li dir, "Si mo enn om de Die, dife tonbe brile." Die dir li napa ale. Deziem fwa, avoye, dife tonbe brile. Trwaziem la, vini dir mwa, "Silteple, Eli, silteple, Eli, pran kont mo lavi ek lavi de mo bann zom." Die dir Eli, "Ale, desann, ale aster." Dieu pa parl atraver de set om. Finn dir, ziska solda la vinn dir, "Hey, Eli, Bondie inn avoy enn anz, inn dir mwa sa." Eli fek pas dan dife. Eli pa pas, li kouma dir sa, pa pou vwar dileso devan. Met zot boukou lor lalinn par rapor sa bann kiksoz. Amen. Amen. Eski nou kapav met nou debout ansam? Amen. Lasoufrans de Zezi Kris lor lakrwa li kelke soz difisil pou konpran. So bann kamarad finn trair li, bannla finn aret li e kondann li amor alor ki li ti inosan. Bannla finn bat li e linn gagn kout fwet. Enn kouronn depinn lor so latet, linn sarye so lakrwa avek douler ziska Golgota. Pandan toutlong so traze, dimoun ti pe bat li, maltret li, kras lor li. Me Zezi pa'nn regard an aryer. Okontrer, linn kontigne avanse. Zezi ti kapav evit lakrwa, fer dife tonbe depi dan lesiel, ouswa ordonn so bann anz vinn sekour li. Me Zezi pa ti interese pou sov limem, me li ti pe fer tousala pou sov twa. Sak detay de Zezi so sakrifis ti form parti di plan parfe de Die pou rapros twa de li. Si zordi to'nn ekout sa mesaz la, kone ki Die kontan twa, to ena valer pou li, e li ena enn plan merveye pou twa. Zis repet sa lapriyer la avek mwa. Fer li de tou to leker. Dir, Segner Zezi, mo vinn devan twa, kouma mo ete. Pardonn mwa mo bann fot, pardonn mwa mo bann erer. Apartir zordi, mo rekonet ki to le Fis di Die vivan, to'nn vinn lor later, to'nn donn to lavi pou mwa lor lakrwa. Mo aksepte twa kom Segner e mo Sover personel. Vinn abit dan mo leker. Mo fer de twa mo Segner e mo Sover. Apartir zordi, sak segond mo lavi inn apartenir a twa. Apartir zordi e pou leternite, mo rekonet ki mo enn zanfan Bondie. Mo dir twa mersi Zezi, to kontan mwa. Mersi Papa e mersi Sintespri. Alelouya, mo donn twa tou sak parti de momem. Si to'nn fer sa lapriyer de tou to leker, nou anvi priye pou twa. Vinn zwenn avek nou. Legliz Seal Church, Glen Park, Vacoas. Ou sinon, trouv enn legliz ki pli pre de se twa, kot bannla kapav priye pou twa, ankadre twa e montre twa lamour de Die. Sois béni dans le nom de Jésus. À bientôt.